Bismillahirrohmanirrohim. Ya Allah, aku tahu hasil adalah hak-Mu, dan tugasku hanyalah berusaha sebaik mungkin. Meski kadang belum terlihat, aku percaya tak ada lelah yang sia-sia dalam ikhtiar yang jujur. Jika hari ini belum sesuai harapan, jangan biarkan hamba-Mu putus asa. Tuntun hamba agar tetap semangat, tetap sabar, dan tetap yakin bahwa setiap usaha yang tulus pasti akan Engkau balas dengan cara yang paling indah.